Ite na domi kana ya. Waduh. Piro ka? Te kasera. 8:30. Sangka pang to kere kare ki dong sama ini. Sanga, ini tu male makareki jo mi. Karena supaya telepon-telepon mbah, perkirakan rampo ke melambi itu. Sanga subuh. Kontainer, ya apa itu, mbah, itu, Mi?